Talofa atu Talafola Radio Samoa i lenei taeao, o tala o lenei foi Aso Lua. O lo o taofia i le taimi nei galuega faavaitaimi mo tagata Pasefika na fuafua e lē faanofoesea pe a taunuu mai i Niu Sila. O le masina talu ai na faailoa mai ai e le Tamaitai Palemia Jacinda Ardern ua ioe le Kapeneta e omai tagata galulue faavaitaimi mai Toga, Vanuatu ma Samoa i lalo o se afuafu saoloto e taunuu mai agai sao i galuega. O le masina lenei o Setema na fuafua e amata taunuu mai ai faigamalaga a tagata Pasefika mo ia galuega. Ma i tala le Stuff, ua faailoa e le Sooupu o le Minisita o Femalagaaiga Chris Faafoi, o lo o faaauau pea feutagaiga i le va o Toga, Samoa ma Vanuatu i le faataunuuina o le saolotoga e omai ai lē tau faanofoesea. E lua faigamalaga e oo mai i le aso ua toe tuu atu i tua, seia toe maua le saolotoga lea e lē moomia ai le nofo vaavaaia o tagata faigaluega. O le pō a nanei o le a see uma ai isi vaega o Niu Sila i le lapataiga vaega 2, ae nofo ai pea na o Aukilani i le vaega 4. O le faaiuga lea a le Kapeneta i le maea toe iloilo ai o suiga o tapu o lo o i ai nei. Peitai, o le lapataiga vaega 2 ua sau ma le Delta, e i ai taiala fou. E tatau i tagata uma mai le 12 tausaga ona faamaumau nofoaga na asia. E faatapulaa i le 50 tagata i faatasiga e faia i totonu o fale, ae 100 pe a faapea e faia i fafo. O lo o tumau pea le faamalosia o mask po o ufi fofoga e le gata mo tagata faigaluega, ae faapea tagata lautele atoa ai ma le tausi o le 2 mita. O Aukilani o lo o tumau pea i le laasaga lapataiga 4 seia oo i le aso Lua o le vaiaso fou, ma o le aso Gafua 13 o Setema o le a toe iloilo ai e le Kapeneta laasaga e le gata mo Aukilani, ae faapea isi vaega uma o Niu Sila lea o le a vaega 2 mai a nanei. O le suia ai o laasaga o lapataiga mo isi uma vaega o Niu Sila vagana ai Aukilani, o le a toe amatalia ai ma aoga fanau i le taeao o le aso Tofi nei. E fiafia le toatele e agai mo tui i nofoaga o lo o taua o drive-thru, lea e nofo lava i totonu o le taavale ma faia le tui. O le tulaga lea ua maua i le soifua maloloina, ma e le gata e toatele e agai i ai, a o lea sa mafai ona faataunuuina ma le manuia a o tapu Aukilani i lalo o sa o le vaega lapataiga 4. O le taeao a taeao o le a tatala ai le isi drive-thru mo le faiga o tui i Aukilani lava ma o le a faatu lea i le Hibiscus Coast. Pe a ma le 400 tui i totonu o le aso, o le a mafai ona fai ai lea nofoaga fou, ma e talitonu o le a uunaia ai foi aiga e omai faatasi i totonu o latou taavale e faia tui. O lo o ave le faamuamua mo i latou o lo o nonofo latalata ane i North Shore e le i faia uluai tui, mulimuli ai faatoa tatala le avanoa i tagata lautele. E tatala lea nofoaga mai le 7:30 a taeao agai i le 4 i le afiafi, mai Aso Lulu i Aso Sa o vaiaso taitasi, ia ma faaauau ai seia oo i le faaiuga o le lapataiga vaega 3. O le a lē tutusa taiala mo sauniga loto o le laasaga o lapataiga 2 o le a aloaia mai a nanei ma le taimi a o le i sau le Delta. O le toe 1 le minute i le 12 a nanei, o le a see uma ai isi vaega o Niu Sila i le laasaga o lapataiga 2, ese ai Aukilani. O se tasi o suiga tele ua sau, o le suia mai le 100 sa i ai tagata lotu na faataga i le laasaga lapataiga 2 na i ai muamua, ma le 50 lea o le a faatapulaa ai. I faasalalauga o lo o i ai nei i luga o upega tafailagi a le COVID-19, o lo o taua ai e mafai ona faia sauniga lotu i totonu o fale ae faagata mai le 50 tagata, ae a fai i fafo, ona gata lea i le 100. O fautuaga foi mo nofoaga o le a fai ai sauniga lotu, tatau ona i ai ni faamaumauga e iloa ai tagata na faatasia i tapuaiga i aso sa taitasi. E oo lava foi i le nonofo i totonu o malumalu, tatau ona tausi le 2 mita. Ma o lo o taua ai foi le faia o sauniga lotu online ina ia tau foia ai le faatasitasi o tagata. O lo o fautuaina foi tagata lotu ia agai sao i aiga pe a uma sauniga ae le o le toe faatasitasi. Faamalosia le tatau ona laeiina ufi fofoga, atoa ai ma le uunaia o le faia o foai e leai se fesootaiga ma le tasi po o le contactless donations na i lo le aoina o foai po o sene po o taulaga foi lea o lo o aoina i totonu o ato pei ona masani ai. Tala mulimuli o le taeao, ua amata i le vaiaso nei ona faamalosia le tatau ona fai o siaki o tagata faigaluega i auaunaga taua o le a kolosia tuaoi o Aukilani. O le aso a taeao le amata faamamalu ai lenei suiga fou e tusa ma saunoaga a le Faatonu o le Soifua Maloloina, Dr Ashley Bloomfield. Ese mai poloka i tuaoi e siaki ai avetaavale po o fea e agai i ai. O lea foi le a siaki ma faaiuga o siaki o Koviti o i latou o lo o feoai atu i fafo ma toe agai mai i Aukilani ona o auaunaga taua. E tusa ma le 3,000 tagata faigaluega i auaunaga taua o lo o kolosia tuaoi o Aukilani i totonu o le aso e tasi. Ma o se faaiuga e ui e faigata, pe a fua i le lē mafai ona faigaluega seia iloga lava e maua mai le faaiuga o le siaki. Peitai o lo o talia ma le faafetai e Taitai Northland lea na o latou momolia le Kapeneta e moomia le kolosi o Aukilani ona o nisi o auaunaga e fia agai i ai i aai e pei o Hamiltone ma isi uma vaega o lo o i saute o Aukilani. A o fiafia ai la Northland i le talia o le talosaga e kolosi Aukilani mo le agai atu i saute, o lo o sau ai foi ma aiaiga e tatau ona usitaia pe a oo mai i Aukilani. Talanoa o le Aso Lua, manuia le taeao.